Into kaDikela man andiyazi man sike sakubona pha ku-TikTok uphethe ezinye iindaba pha iindaba phofu besizicinga nathi qha ke siqonda uba siyafuna man khe siwe ubona uba kwenzeka ntoni. Akho usichazele into kaDikela sidityaniswa yintoni nawe mfondini? Gambo mama ndilithathe elithuba ndingawufudumezi umvubo wabahleze ixesha lindishiye bakhuluwa. Inkulu into ezayo kule ipasika. Inkulu nje le nto izayo kule pasika apha emagqunukhwebeni. Ayiqali ukwenzeka le into. Ngiyitumente yesihlanu laa nto yi-5th annual Easter tournament kaTata uMoko le. Itumente eyayiqale ngonyaka ka-2022. Ngo-2022 wazalwa umntana wasiwa esikalini bhuti wakhulisa umntana. Now umntana ugqiba iminyaka emihlanu. Sele unembali eyibhalileyo ke laa tumente kaTata uMoko. And into especially ke ngayo into yokokubana amaqela akukho lula ukuyiphinda uyibamba laa ndebe. Uyibamba kube kanye usuke. Pull off, such a